Haimena ze hegî mai zai haimena ze kelum de lei. Namai hebaikeu zi 9 tingkum kum 2024, sum mai hegî gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Zeme mangka ge Jammu and Kashmir benai a Haryana State ge ze naikum tingkum kum 2024 kum ge Bidhan Sabha election bambe ge ze chau gu party gume ne seat ndai ki dui wang zai ngam wang mei kacheube chi ra de lei. Railangbe ge Haryana State ge naikum tingkum kum 2024 kum ge result pe ra suge exit poll zane Congress partyme ne dui zai ngambe hangge teilia gai da kane leuse pe mai wangchang gai dadege Congress partyme ngam lak ti de lei ze sa lei. Zai aliame Jammu and Kashmir ge du Congress partyme ne dui zai ngambe hangge exit poll ge teilia gai da kane leuse du alia Jammu and Kashmir ge du Congress partyme suane du BJP partyme bau performance tewbe ze i de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Jammu and Kashmir ge ze National Conference benai a Congress partyme bau alliance chang lube ziegene aibe party kena lia lu ze state ge government tei gu lei ze kacheu de lei. Zai aliame Haryana ge du Congress partyme bau ngam lak nchi chiak ta dege Haryana State gu Chief Minister tew ze bambe peu ne du kerasa damchibe gu partyme dui zai ngam lak ti de lei kacheube pelam gene du rangpat gai de lei ze sa lei. Zai Jammu and Kashmir ge ze Farooq Abdullah kacheube peu ne sa ze Omar Abdullah kacheube peu du state gu Chief Minister hangge teleu gai gu lei ze cheu ze pechu Chief Minister hangge kelang gai lu ze tewkantipbe ta ze hebaikeu zi 11 benai 12 mai dezaine tewkantipbe ta ze tewdau dui lei ze sa lei. Chuna Jammu and Kashmir ge sumak zai Haryana State ge sumak ze seat chane pelane 90 runne de lei. Zai seat 90 ge ze Jammu and Kashmir ge National Conferenceme bau ne dui zai ngam wangbe seat pelane 42, Congress partyme ne dui zai ngam wangbe seat 6 zai BJP partyme ne dui zai ngam wangbe seat 29 dui wang zai ngam wang de lei. Kane leuse du chunage Jammu and Kashmir ge ze National Conference benai a Congress partyme bau alliance changbe ziegene aibe 42 benai 6 tei herua gai lu ze penui ne state ge ze government tei gu lei. Zai chige National Conferenceme bau ne rangrangbe ze Congress party ma ne tew gai ta gu de lei. Pelam zane National Conferenceme bau ne seat ze dui wang kangkibe ziegene National Conference ge suitewlangbe peu Farooq Abdullah ne elan tew gai ze bamme Omar Abdullah du ze Chief Minister teleu gu lei kacheube rangpat nchi gai ndi de lei. Zai chirumak che Omar Abdullah kacheube peu ne Jammu and Kashmir ge ze seat kena ge kanta de lei ze kacheu de lei. Budgam kacheube benai a Bandergal kacheube bam ge pa ne seat kena ge kantabe ge ze seat kena lui ge dui zai ngam du ngam wang de lei ze sa zai seat kena lui ge PDP partyme du ze pa ne tewkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Haryana State ge du chuna riak kechangbe ge chau gume ne Chief Minister ze tew gu mei kacheube ze nchi dibe ria de lei ze sa lei. Pelam zane Haryana State ge du State President BJP gu besuitewbe peu ne rangchi chiak kai ze tingtie ge state gu government tei ze bamme zai state gu Chief Minister tew ze bamme peu ne chuna riak kechangbe du Haryana State gu Chief Minister tew gu lei kacheube ze rangpat nchi chiak kai de lei ze sa lei. Zai aliame Haryana State ge ze BJP partyme bau naikum tingkum kum 2024 kum ge Bidhan Sabha election ge dui zai ngam wang kakedaibe ziegene penui sau mak le sui ze luchum sing ze state ge government tei ra hangge ngau de lei. Zai chige du seat pelane 90 seat lamui de lei. Zai seat 90 ge ze BJP partyme peka runne seat 48 ge ze dui zai ngam wang de lei. BJP partyme ne dui zai ngam wangbe seat pelane 48, Congress partyme ne dui zai ngam wangbe seat pelane 37, zai INLD kacheube bau partyme ne dui zai ngam wangbe seat kena, zai mâ keda kedabe partyme ne dui zai ngam wangbe pelane seat kechum ze dui zai ngam wang de lei. Zai kum tingkum kum 2024 kum ge Haryana State ge BJP partyme bau performance tewbe ze tat tibe gu election gene pelane performance ze du ibe ngaupat de lei ze sa lei. West Bengal State Kolkata RG Kar Medical College ge pepelam ge namai hebaikeu zi 9 mai ge Indiaram kedei lui ge doctors tew ze bamme ramme hunger strike ze tewchu dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che chunage junior doctorsme ramme ne ki ze bambe ze penui ne peipem chi gai mak ze bambibe ziegene penui gu support ge medical college ge mata tew ze bamme doctorsme mina hang 50 sone du kieme ne penui tabam gene mata ze tewsau di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che PTA me ne sa ze nzemai hebaikeu zi 8 mai ge chibe medical Medical College ge te department kecham kechamme wang hera lu ze heki ze meeting ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ne rangpen chi chiak kai ze chuna junior doctorsme ramme kie ze bambe ze peipen chi gai mak tane penui ze du penui tabam ge tat mak ku lei ze sa zai penui gu full support tew ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna aibe protest tew chu kakedaibe ze junior doctorsme mina hangseruk sangseruk runne lei ze sa lei kane leuse du penui gu support ge mina kekieme zuapat kakedai de lei ze kacheu de lei. Chuna RG Kar Medical College ge kakeleube pepelam ge penui ne kie ze bambe ze sampui pe gu topic sekui sing ze kie de lei. Railangbe ge West Bengal State gu Health Secretary du ze luto ne ra, pakenabe ge hospital gu centralized refer system teleu ra, pakechumbe ge CCTV on call room teleu ra, washroom teleu ra, zai chibe hangge staff force teleu ra, zai pamedaibe ge hospital ge ze bed du ze tinggeu rabe bam ra, zai digital bed vacancy monitoring system ze kai ra, zai pamengeube ge hospital ge ze policeme du kai ngkie gai ra, zai chirmak ze permanent women police du ze kai ra hangge vacancy ze lupat gai ra, pelam zane aigumbe mpuimime peireige kakeleube ze pat ta ra hangge, zai paserukbe ge ze doctorsme, nurseme ramme du ze nsi tinggeu ramme bam sing ra, zai pasenabe ge ze student council zai student parliament gu election ze tew ra, zai pa tesetbe ge medical college gu hospital management committee ze bam ra, zai chibe ramme ne lapena ne doctorsme so mak zai nurseme so makme du nsi ra, zai pasekuibe ge ze West Bengal Medical Council benai a chige mepum sang i rabe lam ge board tewbe ge ze kakeleube peperamme lam ge ze kemat ra hangge kie de lei. North East Assam State Dima Hasao District ge du nzimai hebaikeu zi teset mai ge Haryana State gu election, Bidhan Sabha election ge ze BJP partyme ne dui zai ngam lube ziegene nzimai hegi ge Dima Hasao District BJP office ge ze BJP gu membersme ramme chige wang heru lu ze penui sui ze kangyi de lei ze sa lei. Zai chirmak che Chief Executive Member Debolal Gorlosa ne du Haryana State ge BJP partyme ne dui zai ngam wang lube ziegene pesuibe sam ze du sa gai de lei ze sa lei. SBI ge nang du credit card ze teitatew lei dezai nane chimak ze tewdau lakbe zai chira kanangbe chunane credit card teitatew ra hangge anui hungbi hungbi gu de lei ze kacheu de lei. Zai aibe SBI gu credit card lam ge ranglia gai makbe suage HDFC Bank ge nang du home loan zai car loan lu gai lu ze la lei dezai nane nang chunage nang gu kechak rangkâng ze peipat ngki ra hangge nang dau dui lei ze kacheu de lei. Pelam zane HDFC Bankme ne MCLR ge ze ntua gai bibe ziegene home loan benai a car loan lube ge pelane peli ze hung zai ntua di de lei ze sa lei. Zai chunage SBI, State Bank of India ge credit card ge ze aibe finance charges ge ze ntua gai de lei ze cheu ze aibe finance charges ge ntua gaibe ze pa kakedaibe keu November gene aibe hingdi ze teichu gu lei ze cheu ze pa kakedaibe December keu dezaine hingdi kachibe ze utility payment fees ze ntua gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe fees kena ntua bibe ziegene nang credit card tei ra hangge hungbi gu lei ze sa lei. Namai ge Congress Party leader Rahul Gandhi gu citizenship lam ge ze Indiaram kedei gu capital Delhi court ge ze hesamram gu lei ze kacheu de lei. Mina hangkatpeu ne Rahul Gandhi gu citizenship du ze tew'ngga ra hangge petition ze kai gai ku lei ze sa lei. Israel kedeime ne Lebanon benai Hezbollah ge attack tew kakedai de lei ze sa lei. Hezbollah Underground Commander Center ge ze attack tew gaibe ge mina hangserukme junior commanderme penui keringbe je ga gai di zai ringeu sone du kie ze lardake ze du tew kansia de lei ze sa lei. Israel kedei gu President Benjamin Netanyahu ne chunage aibe Middle East ge ze herei ze bamme kakge revival war hangge elan ze tew gai de lei ze sa lei. Zai chirmak che chuna Israel kedeime America kedei gene du hereitewbe merua ramme misongga ze teigu chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che Hezbollah benai Israel kedeime kakge keleu ze kebuak ze bamme kakge Israel kedeime peireige Hezbollahme ne du Haifa City kacheube bam ge attack tew gaibe ge mina hangkereu sone du kieme kazam de lei ze cheu ze Israeli sipaime du chige penui keringbe je ngga gai di de lei ze sa lei. Chuna Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge keleu ze kebuak lube chang Hezbollah ngkau kumi pe gu country kecham kechambe ramme ze du herei ge ze kebut gu di de lei. Zai chirmak che chuna aibe country ramme misongga zebe ge hereibe ziegene anui gume publicme zai citizensme ramme chunage lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Gari mpui ki ramme ge ziemmena kachaipum ze tu tim ze lamui lei ze sa ze henapoine ramme penui puipeu bam du chi ta dibe ramme penui sui siak kesangbe ramme du misongga ze lamui lei ze kacheu de lei. Tingkum kum kat sone du yi de lei Israel kedeime ne Gaza ge ze attack tewbe ge ze zai chige henapoine ramme penui sui siabe ramme ze du misongga ze ngaupat de lei ze sa lei. Namai hebaikeu zi 8 tingkum kum 2024 summai hegî gu Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne naisangne pi gai ze ngking gai bambe pe ziegene ton di de lei. Haimena ze kelum de lei.